Ano susuko din ba? Hoy, may lalaki din ka! May lalaki eh! Kakain mo yung ano? Sunod! Alam ko! Okay, practice pa din po ng sunshine! 15 million! Yes! Manifest! Okay, game! Wet lang! Wet! Sabon? Pataas mo na ng sabon! Ng lollipop! Okay! Dapat may ano dyan sa akin! Pag sinabi kong lollipop, subo! Pag sinabi ko sabon, Agatin! amuyin! Gabi sa ilong! Okay? Sabon? Okay. Sabon! Amoy. Ano ba? Kailangan na dito. Oo, nandyan! Okay, sabon? Lollipop. Lollipop? Sabon? Sabon? Lollipop. Pagaling. Bilis na! Kaya suko muli. Lollipop ay nasuko muli. Okay, game. Lollipop. Lollipop. Game na. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Wait lang kayo. Okay. Isang chance yan. Okay, mabilis na ha. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Ako judges kayo ha. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Balikan din mo naman si Cecil. Yung lollipop yung sabon. Baka makita namin mo. Masyado kayong magaling eh. Dapat